Sakhan ah ready le ma? Cun. Okay. Kan caan kha ka van chim ta lai kan thok hlan deuh ah tutan kan ṭhitumnak le thahtu ding hi Reverend Dr. Than Ṭhio Salai Zaon Hakha Zaon chan in pastor ṭuan lio mi si. Amah nih le thah te hna lai. Keimah nih hramthawknak thla ka cam lai. Mah dih hnu ah aa ṭhiummi le monu le mopa pawl hmunhma an laknak si lai. Mah an lak lio ah khan piano in prelude nak an hruai te lai. Biakamnak le kutdong hrawhthlennak kha Reverend Dr. Than Ṭhio nih van tuahpi te hna lai thlacamnak. Cucun min thutnak le min roca peknak, min an thutmi peknak kha keimah nih ka pek te hna lai. Mah nih cun thawng theihternak um te lai, meivannak kha um te lai i meivannak lio zong kha pianist nih a kan hruai te lai. Chungkhar le biachimnak hi kap hnih ca aiawh in ka hin Pu Sang Mual nih chim te lai. Cun anmah nupa lei zong in an hawikom caah tutan hi hawikom tampi rat khawh um caah kha caah khan an nuva in chim te lai, nihin ah ṭhiummi nupa nih chim te lai. Khrihfabu lei zong in lunglawmhnak an chim te lai. Mah dih hnu cun thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai i thluachuah peknak in kan caan kan donghter te hna lai. Cucu nihin ni kan i ṭhitumnak program cu si lai. Ni ah ṭhitum dingmi hi mopa hi Ca Peng Lian Sang si. A pa Pu Sang Nawl, a nu Pi Ngun Dim a si. An ṭhium dingmi nu ah hin Sui Ṭha Dim a si i legal name ahcun Ngun Men Hniang si lai. Cucun a min taktak ah hin Sui Ṭha Dim a si. A pa min ah Pu Duh Chin, a nu min ah Pi Tin Iang. Cun kawi ah hin Val David Ṭha Ceu, maw ah hin Nu Ṭial Tin Dim hi maw ṭuan ding a si. Hi nihin ni ah kan i ṭhitumnak puai hi phundang ngaingai si. Kan i ruah ning ahcun nihin ni ah hin April thla ni 19 hi tuah te ding ah kan tim. Chungkhat sahlawh zong nih phunphun an i tim. Wedding invitation sawmnak ca zong kha an tuah len cang. Cucun maw he kawi he hawikom he Dallas nan si Indiana si hawikom tete zong rak rat in ka hin nuam tein tuah kan i timh kan i timh mi si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah kan vawlei raipi ruangah kan duh ning in thil kan tuah kho lo. Cu ruang zong ah cun chungkhat sahlawh hawikom zong nih na kan theihthiam lai, na kan ruahthiam lai ti zumhnak kan nei. Nihin ni ah cun kha kan i timhtuahmi minung tampi he zanriah kan dum ṭi hna lai. Ka he Khrihfabu zong sunglawi tak in kan tuah lai tiah kan i ngaih ngaimi nihin program hi si. I kanmah duh ning in thil a kal kho lo tik zongah hin Khrihfabu zong hawikom sahlawh cingla rualchan vialte zong ho kha van i theithiam ko hna si ti kha nawl pan hmasa bik ah kan duhmi si. Tete ti hin minung tlawmte tu hin kan tuah ko i cucun zapi nih na kan theih khawhnak dingah a bikbik nihin ni kan tuahmi hi Pathian hmai ah kan tuah lawng si loin hawikom chungholh zong nih rak kan theihpi ve hna seh ti kha fak in kan duh ngaimi si. I a si khawh chung kan ti tikah ka hin YouTube lei zong hin ka hin kan nau le nih a kan thlah piak i cu tete zong cun tha rak kan pe u. Lawmhnak bia, thlacamnak bia, thluachuahnak bia zong rak kan chim piak ve hna u ti kha ka lei hin van nawl pen kha ka van kan duhmi hna si. I tutan ah hin kan i ruah ngaimi cu hiti hin vawlei ral COVID-19 ruangah zawtnak nih mi nih nih bu kho lo, puai zong tuah har lai lo, kan tuah kho lai lo tiah kan ruah ko na nain koi peng le dindim hi an i dawtnak ngan tuk rua. Tu hi zawtnak zong nih kan ṭhen kho hlah seh ti si. Hi lak zong ah hin te kan tuah i a si khawhnak te minung tlawm te hin kan rak tuahnak hi si. Minung hmai ah kan tuahmi lawng kha biapi mi si loin Pathian hmai kan tuahmi hi tutan ah biapi ah kan chimmi si. Pathian hmai ah hi ṭhitumnak puai innchungkhar hi Pathian hmai ah kan tuah ko. Hi Pathian sinah thluachuah kong nan kan hal ko. Nu le pa um khawh tawk te hmai ah thluachuah kan hal i cucu hawikom sahlawh vialte zong nan umnak hmun cio in thluachuahnak rak kan hranpi ve ko u ti kha hramthok ah puai kan tuah hlan ah van sawm kan duhmi a si. Sicun kan program ning kan kal lai i Bible ca kan rel lai, hramthok thla ka van cam lai i mah ti cun hin Reverend Dr. Than Ṭhio nih hi ni thanak puai van kan hruai te lai. Phungchimtu a ngan pali an hme pakuanak in 12nak tiang. Pahnih cu pakhat nakin a ṭhahnem deuh, zeicahtiah an tuahmi rian kha tam deuh an hmuh khawh. Pakhat kha a tluk sual ahcun pakhat nih khan a bawmh khawh. Sihmanhsehlaw mi pakhatkhat cu amah lawng a si i a tluk sual ahcun a poi ngaingai ko. Amah a bawmtu ahohmanh an um ti lo. Khua a sik tikah pahnih in hmunkhat ah nan ih ahcun nanmah le nanmah kha nan i lum kho. Sihmanhsehlaw nanmah lawng cun zeitindah naa lum khawh lai? Pakhat lawng a teitu ral kha pahnih nih cun an rak doh khawh lai. Thumthlak hrihrual cu chah a harmi a si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thar in thluachuahnak kan piak piak ṭhan ko seh. Thla kan cam hna lai. Dawtnak velngeihnak a khatmi kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian nihin ni hi ahhin Capeng Lian Sang le Ngun Meng Hniang Suithadim ṭhitum thlacamnak tuah kan tim. Maw Bawipa, minung kan i timhtuahnak ahcun hawikom cingla rualchan Khrihfabu tampi ngei ngai in sunglawi ngai in kan tuah lai tiah kan i tim. Sihmanhsehlaw Bawipa nihin ni ah minung kan i timhnak hi a hmun tawn lo i nangmah na kan timhpiakmi lawnglawng hi a hmunmi si tawn. Cu lakah cu Bawipa annih pahnih hna hi nangmah nih na funtonmi hna, nangmah nih na fonhtonhmi hna a si ti kan zumh caah Bawipa kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Cu Bawipa innchungkhar thar derhnak ahcun Bawipa nangmah hmaiah kan rak ra i Bawipa nangmah nih na kan theihpi i nangmah nih Bawipa thlaw na kan chuahpiakmi a si khawhnak ding kha Bawipa na mithmai kan i kawl i Bawipa nihin chun kan tuahsermi vialte hi nangmah hmaiah tuahsermi ah Bawipa van canter law nangmah hnatlakmi le nangmah thlaw na chuahmi ṭhitum le than a si khawh nakhnga Bawipa nang nih kan telpi ko. Nihin chun Bawipa ka he rak ummi Bawipa aa ṭhi-ummi sinah seh, monu mopa sinah seh, Bawipa online in a kan zohmi hawikom cingah rualchan Khrihfabu an dihlak cungah Bawipa nang nih kan telpi law nihin ni kan i lawmhnak hi Bawipa nangmah sinah phanmi Bawipa a si khawh nakhnga nang nih thlaw rak kan chuahpiak law nihin chun caan kan hmanmi pakhat hramthawk kan dongh tiang nang nih thlaw kan chuahpiak ko. Kan caan hman hnga dingmi kan nunnak nangmah kut thiang ah kan i chanh. A kan khamhtu Khrih Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Nihin 2020 April ni 11 zarhteni ni sunglawi dam le lawm tein caan ṭha caan duhnung a kan serpiaktu kan biak kan Pathian a hmasabik ah a min thangṭhat um ko seh. Nihin ni ni sunglawi ah vawleipi ah zawtfah tlangrai coronavirus nih a kan phak lio caan ah hi bantukin kan nau le kan fale simi hna Capeng Lian Sang le Ngun Nan Hniang hna kutsih ṭhitum thlacamnak caan sunglawi kan hmantertu Pathian cungah lawmhnak tampi kan ngei. Nihin ni ah Pathian nih a kan pekmi nu sunglawi hi ai ṭhiummi kan naule caah sunglawi khun, kan dihlak caah sunglawi khunmi ni sunglawi a si. Salm caṭialtu nih a chimmi cu Bawipa nih a kan pekmi ni hi zeitluk in dah a ṭhat, hi ni ah hin i lawm u si law i nuam u sih tiah ti bantukin ni ni ah kan naule caah a sunglawi tukmi ni a si. Kan dihlak caah a sunglawi tukmi ni a si. Hi ni ah hin hika biakinn thiang chungah chuak khomi kan naule ṭhitumnak a rami kan dihlak lawmhpi hna usih. Online cungin hi ṭhitumnak thlacamnak a kan lawmhpimi vialte zong nih kan thinlung thlacamnak in hi hna nupa thar thla kan campiakmi hna lawmhpi ve hna usih ti hi hmasabik ah sawm kan duh hna. Kei hi Kawlram lei in a rak tlawngmi ka si ko nain hika Georgia Chin Baptist Church ummi ṭuanvo ngeitu church pastor le church chairman le chungkhur khar hna nih na rat lio te he ai tong i kan nau le ṭhitum thlacamnak te hi nangmah nih thlacamnak te kan tuahpiak law tiah nan ka sawm tikah sawmtu Khrihfabu le chungkhar nan cung zongah lawmhnak tampi ka ngei. Hi ka caah sunglawi tukmi ni caan si ve ti te kha van langhter ta ka rak duhmi a si. Nihin ah kan tuahmi ṭhitumnak hi minung nih kan thawkmi si lo, Pathian nih a thawkmi a si. Ṭhitumnak hi Pathian nih a rak thawkmi a si ti te hi kan dihlak nih hngal hmasat usulaw ai ṭhi ummi zong nih van hngal hmasat usulaw ti kha van chim ka rak duhmi a si. Capeng Lian Sang le Ngun Man Hniang hna ṭhitum awkah nan chuah bantukin nan i ṭhitumnak ah nihin ni ah hin kan tuahmi thil hi Bawipa min in kan tuahmi si. Kan biakamnak hi minung hmai kan tuahmi si lo, Pathian hmai ah kan tuahmi si ti lungput ngei in hi nan biakamnak le nan tuahsernak vialte hi nihin ca lawng si loin nihin thawk in nan nun chung vialte a hmunmi ṭhitum thlacamnak a si, biakamnak a si ti te hi nan hngalh ṭhan dingah theihter ta kan duhmi hna a si. Ṭhitumnak cu Pathian nih a hmunhter i a fehtermi a si. Kan Bawipa Jesuh nih mi vialte sinah hmaizahnak in nan tuah awk a si tiah a kan ti. Cucu Baibal ca chung kan hmuh. Hebru dal 13 caang 4 ah ṭhitumnak hi mi vialte nih hmaizah awk a si tiah a ti bantukin ai ṭhi ummi nih hi nan i ṭhitumnak hi nan hmaizah lai i cun a fonhtonhtu kam hnih chungkhur kha nulepa zong nih Khrihfabu zong nih hmaizah piak in Pathian hmai ah kan tuahmi a si ti lungput ngei tein nihin kan tuahsernak vialte hi si hram ko seh ti te kha a hmasa bik ah van chim ta ka rak duhmi a si. A hmasa bik ah aa ṭhi ummi hna biahalnak ka rak ngei lai i Capeng Lian Sang le Sui Ṭhidim Ngun Man Hniang hna i ṭhitum awkah nan chuah bantukin nan i ṭhitumnak ah dawntu a um ahcun pheh lo tein nan chim lai. Nan chim lo ahcun nan i ṭhitumnak hi phung ningin tuahmi a si hnga lo. Zeicahtiah Pathian nawl bangin a tuah lomi cu thluachuahnak an hmu lo ti hi ruat bu tein nan i ṭhit na umnak ding caah nan karlak ah nan pahnih karlak ah tawntu um le um lo biahalnak lehnak a rak si lai. Capeng Lian Sang, Hmun Man Hniang, Sui Ṭhidim he ṭhitum ding caah hin nan karlak ah dawntu um maw? Um lo. Lo. Hmun Man Hniang, Capeng Lian Sang he ṭhitum thlacamnak tuah ding caah nan karlak ah dawntu um maw? Si a um lo. Nulepa, Khrihfabu, hawikom dawt vialte hna, bia kan hal hna. An i ṭhitumnak ding caah an karlak ah dawntu um lo caah Nihin ni ah Ca Peng Lian Sang le Ngun Man Hniang Sui Ṭha Dim hna cu kutsih ṭhitum thlacamnak tuahpiak khawh an si ti kha thawng kan thanh hna. Biahalnak ka rak ngei ta hna lai. Ca Peng Lian Sang Ngun Man Hniang Sui Ṭha Dim hi ka dawt lai, dinnak le dawtnak in ka cawm lai, zawtnak le damnak ah ka zohkhenh lai, a lung ka lawmhter lai i amah he Pathian nawlbia bantukin hi ṭhitumnak hi ka zulh lai tiah bia nai kam maw? A si, kaa kam. Kan i lawm. Ngun Man Hniang Sui Ṭha Dim, Ca Peng Lian Sang hi ka dawt lai, dinnak le dawtnak in ka cawm lai, zawtnak le damnak ah ka zohkhenh lai, a lung ka lawmhter lai i amah he Pathian nawlbia bantukin hi ṭhitumnak hi ka zulh lai tiah bia nai kam maw? A si, kaa kam. Kan i lawm. Baibal ka rak rel ta lai. Genesis dal 2 caang 18. Cun Bawipa Pathian nih cun mipa amah lawng i a um hi a ṭha lo, hawi le bawmtu ka serpiak lai, a ti. Cun Bawipa nih mipa cu thu thluahmah in a hngilhter i aa hngilh kar ahcun hnakruh pakhat kha a zuh i cu a zuhnak cun minu pakhat a ser i a sinah cun a ratpi. Cun mipa nih cun aa thawh i, Atu hi pei keimah phun taktak a simi cu a si hi, ka ruh in lakmi ruh, ka sa in lakmi sa, a min ah nu siseh, zeicahtiah amah cu mipa chungin lakmi a si, a ti. Cucaah cun pei pa nih a nu le a pa a kaltak hna i a nupi he an i fonh i pumkhat i an can hi a si cu. Mipa le minu cu an pahnih in hnipuan an ngei lo, sihmanhsehlaw an ning a zak lo. Korin cakuat kan rak rel rih lai. Nu hi amah pumbawi a si lo, a pumbawi cu a va kha a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pa zong cu amah pumbawi a si ve lo, a pumbawi cu a nupi kha a si. Aa ṭhium ciami caah hi bia hi chim awk ka ngei. Keimah bia hmanh a si lo, Bawipa bia tu a si. Nu nih a va kha a kirtak hrimhrim lai lo. A kirtak ahcun va ngei loin um len ko seh. Asilole a va he cun i rem ṭhan ko hna seh. Cun pa nih a nupi kha ma hrimhrim hlah seh. Baibal Cathiang kan relmi aa ṭhi-ummi kan naule nan ca Bawipa Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathian bia kan rel bantuk tein nan pahnih karlak ah Pathian bia ning tein nan biakamnak ruat bu tein nihin ni ah kutsih biakamnak kan ngei lai i cu biakam ning te cun nun chung nan dam chung thih hlan lo nu le va kan i ṭhen awk a si lo timi Pathian bia ruat bu tein biakam halnak kan rak tuah ṭhan lai. Keimah Ca Peng Lian nih. Keimah Ca Peng Lian nih. Nangmah Ngun Man Hniang Sui Ṭha Dim cu. Nangmah Ngun Man Hniang Sui Ṭha Dim cu. Siṭhatnak le sifahnak ah. Siṭhatnak le sifahnak ah. Lunglawmhnak le ngaihchiatnak ah. Lunglawmhnak le ngaihchiatnak ah. Zawtnak le damnak ah. Zawtnak le damnak ah. Nihin ni thawk in. Nihin ni thawk in. Ka thih hlan tiang. Ka thih hlan tiang. Ka nupi ngaingai si awkah le. Ka nupi ngaingai si awkah le. An dawtu le. An dawtu le. Bochan awk a tlakmi. Bochan awk a tlakmi. Na va si awkah. Na va si awkah. Pathian le. Pathian le. Aa pummi hmaiah. Aa pummi hmaiah. Bia kaa kam. Bia kai kam. Na biakamnak Bawipa nih fehter ko seh. Keimah Ngun Man Hniang Sui Ṭha Dim nih. Keimah Ngun Man Hniang Sui Ṭha Dim nih. Nangmah Ca Peng Lian Sang cu. Nangmah Ca Peng Lian Sang cu. Siṭhatnak le. Siṭhatnak le. Sifahnak ah. Sifahnak ah. lunglawmhnak le lunglawmhnak le ngaihchiatnak ah ngaihchiatnak ah zawtnak le zawtnak le damnak ah damnak ah nihin ni thawk in nihin ni thawk in ka thih hlan tiang ka thih hlan tiang ka va ngaingai si awkah le ka va ngaingai si awkah le an dawtu le an dawtu le bochan awk a tlakmi bochan awk a tlakmi na nupi si awkah na nupi si awkah Pathian le Pathian le aa pummi hmaiah aa pummi hmaiah bia kaa kam. Bia kaa kam. Na biakamnak Bawipa nih fehter ko seh. Nan biakamnak fehternak hngalhchunnak ca nan i kanmi um maw? Um. Zeidah nan i kan? Tonghrol. Lawm. Ca peng Lian Sang le Ngun Men Hniang hna nih nihin ni ah an biakamnak fehternak hngalhchunhnak caah hi kutdong hrawl hi an i kanmi a si. Hi kutdong hrawl hi thawknak, donghnak a ngei lomi a si. Kannih pahnih zong kan i dawtnak hi a dong lomi dawtnak in kan i daw lai. Nihin ni kan biakamnak fehternak hngalhchunhnak caah hi kutdong hrawl hi kan i dawtnak langhternak, kan biakam fehternak caah kan i pe lai tiah an rak chuahpimi si i atu caan ahcun pakhat le pakhat kutdong hrawl biakamnak he an i peknak caan a rak si lai. Nihin ni thawk in Nihin ni thawk in ka dawtnak le ka dawtnak le ka sining vialte le ka sining vialte le ka biakam fehternak ka biakam fehternak hmelchunhnak caah hmelchunhnak caah hi kutdong hrawlh hi hi kutdong hrawlh hi kan pek. Kan pek. Nihin ni thawk in ka dawtnak vialte le ka sining vialte le ka biakam hmelchunhnak fehternak caah hi kutdong hrawlh hi kan pek. Kan thinlung tein nihin ah ṭhitumnak a tuahmi biakamnak tuahmi hna caah thlacamnak rak ngeih piak cio hna usih law thla kan cam lai. Zungzal a nungmi kannih vialte kan biakmi kan Pathian, a sunglawi tukmi nihin ni April ni 11 thong ni le kum 20 caan ṭha caan sunglawi kan serpiaktu kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Cu bantukin ni sunglawi na kan pekmi ah kan nau le simi American ram Georgia State Atlanta khua i ummi Georgia Chin Baptist Church Khrihfabu ah chungtel a simi hna Ca Peng Lian le Ngun Man Hniang Sui Ṭha Dim hna kutsih ṭhitum thlacamnak caan ṭha caan duhnung a kan serpiaktu Pathian na sin ah lawmhnak biachim in thla kan cam. Hi hna pahnih hi kan Pathian pumdang veve an si. Kan Pathian thinlung ai dangmi, ruahnak ai dangmi, chuahkehnak nulepa ai dangmi an si. Sihmanhsehlaw anmah pahnih lungtling tein nuleva kan si lai, chungkhar kan dirh lai tiah biakamnak, biathiamnak an ngeihmi cu nulepa sinah, kap nih chungkhar khar sinah theihternak, chimphuannak ngeih in hi bantuk tein kap nih chungkhar khar hnatlakpinak le nangmah telpinak thawngin nihin ni ah kutsih ṭhit um thlacamnak kan tuah khawhnak hi minung kan rianṭuan khawhnak pakhat hmanh ai tel lo. Nangmah lamhruainak, nangmah umpinak si caah na min thangṭhat in thla kan cam. Bawipa chungkhar an duh bantuk le anmah pahnih saduhthah bantuk tein nihin ni ah hika Georgia Chin Baptist Church Biakinn thiang chungah hi bantuk tein ṭhitumnak kan tuah i kan caan hmannak dotdot tein biakamnak kan tuahnak vialte zong lam na kan hruai. Bawipa tlamtling tein na bia in thazaang peknak le biakamnak kan tuah dih hnu ah cu an biakam fehternak hmunhternak ding ca hi program vialte le an biakamnak vialte na kut thiang chung kan i chanh. Pathian nangmah nih kan cohlang thluachuahnak kan pek piak ko tiah thla kan cam. Nihin ni ah Ca Peng Lian Sang le Sui Ṭha Dim hna kan Pathian hin ri thawk in pum hnih simi kha pum khat an si cang i nu le va chungkhar thar an thawk cang. Hi an thawknak tein nangmah na thawkpi hna law an nun chung an dam chung na bia Bawipa kan rel bantuk le an i kam bantuk tein vawlei ah zawtfahnak kan Pathian dam lonak dah ti lo cun ṭhentu um lo tein nuam le lawm te Khrihfa chungkhar ṭha derh i chungkhar thar a ser khomi nu le va an si khawh nakhnga thluachuahnak pe ko hna tiah an caah thla kan campiak hna. Anmah he aa pehtlaimi an fanu an fapa hna fonhtonhtu kamhnu chungkhur khar zong fanu fapa a fonh tiang lawng si loin annih chungkhar pahnih zong thinlung ai fonh i an fanu an fapa caah chungkhar an dirhnak ah dirkamhtu le ruahnak a petu le thlaza a campiaktu Pathian nangmah na canter hram ko hna tiah an caah thla kan cam. Kan Pathian Bawipa, nihin ni ah Bawipa kan Pathian kan nau le hna hi Bawipa chungkhar an thawk cang lai i an chungkhar lamthluan hi an kal laimi hi kan Pathian a harmi lawng te a si. Hi harnak chungah vawlei retheihnak, vawlei temtuarnak, vawlei zawtfahnak lakah kar an hlan tikah nangmah nih Bawipa kar hlanpi hna law, lamhruai hna law, vawlei i a chuakmi an chungkhar i kan Pathian an ton dingmi vialte hi Bawipa Jesuh Khrih nih a ka pekmi ṭhawnnak thawngin ka tuar ngam ko hna lai, ka ton khawh ko lai ti lungput ngei in lungfek tein kar an hlan khawh nakhnga ding ca thluachuahnak pe hna, lamhruai ko hna tiah an ca thla kan cam. Nulepa fonhtonh tikah kan Pathian kan saduhthah ngan bikmi cu tefa thluachuah pomcawi kho si ti hi kan saduhthahnak a si. Cu saduhthah zong cu minung nih kan pe kho hna lo, nangmah kut a um. Kan Pathian Ca Peng Lian Sang le Sui Ṭha Dim hna nuleva an sinak ah thluachuah rosung fanu fapa tefa pomcawiter hram ko hna tiah thla kan cam. Hi hna nupa hi a thlum almi chungkhur khar ser ko hna. Nulepa ca, u le nau ca, miphun ca, Khrihfabu ca bochan awk tlakmi innchungkhar ah thluachuah pe ko hna. Kan Pathian an pumcawmnak, an rianṭuannak, an i timhmi vialte zongah Bawipa nangmah nih lamhruai ko hna. Vawlei nih chuahpimi harnak nih Bawipa an chungkhur khar hi a hrawh nakhnga lo. Kan Pathian an biakamnak hi nihin ah Bawipa an tuah cang bantuk tein an nun chung, an dam chung a fekmi biakamnak in ai pehtlai i chungkhar nuam a ser i chungkhar thar a derhmi innchungkhur khar an si khawh nakhnga thluachuahnak pe ko hna tiah thla kan cam. Nihin ni ah Bawipa mi tlawmte lawng kan tuah tikah kan Pathian hika hmun ah hin Bawipa ṭhitumnak a tuahtu zong nih hmaizahnak ngei hna selaw, a tuahpiaktu chungkhur kha zong nih hmaizahnak ngeihpiak u selaw, a dirpitu kawl le mung vialte hna Bawipa kan dihlak hi hi hna nupa caah hin Bawipa an chungkhar a fehfuannak ding ca thinlung ruahnak petu le thlacamnak in dirkamtu kan dihlak hi kan siter ko. Na bia bantuk tein Bawipa an nupa thawk in kan dihlak nih hi an i ṭhitumnak hi kan hmaizah piak hna i nu le va karlak ah pakhat le pakhat karlak ah zumhawktlak tein a nung i chungkhar nuam a sermi an si khawh nakhnga ding ca thluachuahnak pe ko hna tiah an ca thla kan campiak hna. Nihin ni i kan nau le ṭhitum thlacamnak kutsih biakamnak kan tuahmi vialte hi a thiangmi raithawinak bantukin kan cohlan piak ko. Nuva thar cungah na thluachuah a thar in tlung ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Atu caan cu nuva thar hna le an kawi le mual hna an biakam hna, an biahrennak, fehternak catlap cung i minsen thutnak kha caan hmannak caan si lai i cu lio caan ahcun leng Sui Tin Hnin nih Pathian thangṭhatnak hla rak sak lai. Hlasak lio caan ah minthutnak kha cha senior pastor hruainak in rak tuahnak caan a si lai. Thank. Sawhra simi cu hohmanh nih ṭhen hna seh, an kal ah dawntu thil zeihmanh um hlah seh. Zeihmanh um hlah seh. Lawmh caan siseh, ngaihchiat caan ah siseh, khat le khat theithiam in Bawipa mithmai zohmi chungkhar si hna seh. Chungkhar si hna seh. Dawtnak in chungkhar remdaihnak le ni hnangam lawmhnak he khatmi chungkhar zohchun awk tlak le bochan tlakmi chungkhar si hram hna seh. Kan cung mang bawi ah na sin thla kan cam, nihin kan tuah thiang ṭhitum puai ah an tuahsernak le an biakamnak hi sullam ngei si hram seh. Chantlung tiang hmunmi an fek dawtnak he hohmanh lai lo nunnak te khan ṭhu i an nuammi Khrihfa chungkhar siter hna. Pathian nih samhri simi cu hohmanh nih ṭhen hna seh, an kal ah dawntu thil zeihmanh um hlah seh, zeihmanh um hlah seh. Lawmh caan siseh, ngaihchiat caan ah siseh, khat le khat theithiam in Bawipa mithmai zohmi chungkhar si hna seh. Chungkhar si hna seh. Dawtnak in chungkhar remdaihnak le mi hnangam lawmhnak he khatmi chungkhar zohchun awk tlak le bochan tlakmi chungkhar si hram hna seh. Kan cung mang bawi ah na sin thla kan cam, nihin kan tuah thiang ṭhitum puai ah an tuahsernak le an biakamnak in sullam ngei si hram seh. Chantlung tiang hmangmi an fek dawtnak he hohmanh ngai lo nunnak teng khan ṭhuai an nuammi Khrihfa chungkhar siter hna. Dawtnak in chungkhar remdaihnak leng nih hnangam lawmhnak he khatmi chungkhar zohchun awk tlak le bochan tlakmi chungkhar si hram hna seh. Kan cung mang bawi ah na sin thla kan cam, nihin kan tuah thiang ṭhitum puai ah an tuahsernak le an biakamnak in sullam ngei si hram seh. Chantlung tiang hmangmi an fek dawtnak he hohmanh ngei lo nunnak teng khan ṭhuai a nuammi Khrihfa chungkhar siter hna. A nuammi Khrihfa chungkhar siter hna. A nuammi Khrihfa chungkhar siter hna. An biakamnak minthutnak catlap kha Georgia Chin Baptist Church Chan Pastor a ṭuan liomi Pastor Ceu Peng Lian nih aa ṭhiummi hna kutte ah peknak cohlannak caan a si lai. Khrihfabu le nulepa hna, Pathian nih caan sunglawi a kan pek bantukin le Khrihfabu nawlpeknak bantukin nihin ni ah Georgia Chin Baptist Church i ummi kan fale simi Ceu Peng Lian Sang le Ngun Man Hniang Sui Ṭha Dim hna kutsih ṭhitum thlacamnak tlamtling tein kan tuah khawh caah Pathian cungah lawmhnak tampi kan ngei. Ni ah kan chim hmasat bantukin khual in a rami ka si ko nain Kawlram le rami ka si ko nain kan nau le ṭhitumnak ah bantuk tein Khrihfabu nawlpeknak bantukin kutsih ṭhitum thlacamnak nan ka tuahter i ka lawm. Khrihfabu nawlpeknak bantuk le Pathian hnatlakpinak bantukin ni ah kan fale kan nau le simi Ca Peng Lian Sang le Ngun Man Hniang Sui Ṭha Dim hna cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in nu le va an si cang tiah thawng kan thanh hna. Pathian nih a fonhmi hna cu minung nih ṭhen ti hna hlah seh tiah kan Baibal Cathiang kan hmuh. Cucaah nihin ah hin hi kan naule hi Pathian nih a fonhmi hna an si. Minung hi ṭhentu si hlah usih ti kha zapi sinah thanh le chim ka rak duhmi a si. Nihin ah ṭhiummi kan nau le Ca Peng Lian le Ngun Man Hniang Sui Par hna, Sui Ṭha Dim hna, Pathian nih thluachuah in pe hna sehlaw in zohkhenh ko hna seh. Pathian nih a hmai nan cungah tlanter sehlaw in zaangfah ko hna seh. Pathian nih daihnak in pe hna sehlaw velngeihnak le thlarau thluachuah in in khahter ko hna seh. Pathian nih chungkhar nuam ah in ser hna sehlaw Khrihfabu le miphun caah a thlum almi nuva thar ah Khrihfa chungkhar thar ah Pathian nih in ser ko hna seh. Lawmhnak tampi kan ngei. Atu caan cu nuva thar hna nih pum hnih a simi pumkhat sinak langhternak le Khrihfabu le miphun caah mei bantukin kan ceu ve lai, kan nunnak kan i thlum ve lai, kan i hmang ve lai ti langhternak ding caah an pahnih tein mei vanṭinak an rak ngeihnak caan rak si lai. Kan zapi lawmhpinak kan pek hna lai. Kap hnih chungkhar aiawh in lunglawmhnak biachimnak caan a rak si lai i Pu Sang Nawl nih biachimnak caan rak ngei lai. Cu hnu cun aa ṭhiummi zong nih an i lawmhnak an langhternak zong si te lai. Chungkhar kaphnih aiawh in biachimnak caanṭha an ka pek caah tampi kaa lawm ti kha a hmasa bik ah ka rak chim duhmi a si. A pakhatnak ah Bawipa a dawtmi GCBC Khrihfa member kan dihlak pastor Khrihfa upa a kan kipin nu upa mino vialte rianṭuannak ah aa telmi nan cungah ka lung aa lawm tuk timi kha ka chim duhmi si. Ka fapa ca peng nih zeitik dah nupi ngei te lai timi hi ka saduhthah ngaingai mi si. Kum tampi lung le thel vansang in kan um. Sihmanhsehlaw nihin ni ahcun Pathian nih a thimpiakmi nu Sui Ṭha Dim he tonnak caan ṭha an ngeih caah Bawipa min ka thangṭhat. Nihin ni ahcun kan lunglawmhnak a tling ngaingai. Sui Ṭha Dim a nu le pa zong hi an lung a tling ngaingai lai, an i lawm ngaingai lai tiah hin zumhnak ka ngei. Sui Ṭha Dim a pa cu U Pu Duh Chin a si. A nu cu Daw Tin Yang a si. Kanmah he naih tein a ummi, aa daw ngaimi kan si timi kha kan chim duhmi si. Cun nan theih cio bantukin COVID-19 ruangah kan ram chungah zei American ram chung zeidah cang vawlei cung zeidah cang timi kha a tampi chim loin nanmah nih nan theih dihmi si. Inn khat le inn khat hmanh hi kan i leng ngam lo. Kanmah le kanmah hi kan i ṭih. Hi bantuk lio caan ah zeitin dah kan tuah lai timi khuaruahhar vansang kan um lio ah GCBC rianṭuantu Pastor Khrihfa upa pawl nih hitin hitin nan tuah lai, hitin hitin nan tuah lai tiah ruahnak nan kan pekmi cungin kan lung a lawm tuk timi kha kan chim dihmi si. Cun GCBC chung ummi member nan dihlak te cung zongah kan lung a lawm tuk, kan lunglawmhnak hi kan hmurka in kan chim kho lo. Cucaah cun online zong kan thlah i ka online kan thlahmi chung zong khan kan lunglawmhnak kha rak kan zohpiak ve law timi kha zaangfah kan nawl duhmi hna si. Cun ni ni ah ṭhitum lehthahnak ah Reverend Dr. Than Ṭhio hi amah hi kanmah he aa naih ngaimi thisa aa naih ngaimi a si. Amah nih lehthah te hna lai timi hi an karlak ah keimah nih zeihmanh bia zong ka chim ngam lo. Anmah pahnih church pastor le anmah nawl si te ko seh tiah ka thinlung tein ruahnak ngei i anmah nih caan ṭha caan nuam an rak pek i hika hmun ah ka fale ṭhitum puainak ah amah nih caan hmanmi zong hi ka lung a lawm khun ve ko timi kha kan in chim duhmi si. Amah hi Kawlram na rami si i atu hi kir zong a za cang nain atu lio vawleicung thil umtu ning nih kir kho lo in tin a chiah i kanmah ca khatlei in vanṭhat ngai a si timi zong kha kan chim duhmi si. Cun an tlawmpal tein nawh ṭhan ka duhmi cu Sui Ṭhi Dim a nu a pa hi tlangpi si tlangpi si ka zong a theimi tampi an um men lai. Cun a nu hi timiang hi tlanglo si i a theimi tlanglo mi zong kha tampi nan um men lai. I anmah kha chuak kho ve na si law anmah lei khan pa aiawh zong nu aiawh zong biachim biachim ding a si nain theih bantukin minung pakhat cung pumh lo ding a si tikah kanmah zong zeitin dah kan tuah lai timi kha khuaruahhar vansang ngai kan um i kan kan biaknak ah CCBC kan hruaitu kan pale pawl nih hitin hitin tuah ding si lai an kan ti ning tein kan rak tuahmi si timi kha an rak chim duhmi si. Nihin ni ah GCBC Khrihfa upa member nan dihlak cungah lunglawm tampi kan ngei timi kha kan nawl ṭhan rih. A bik in hi mi puai zong hin a kan telpi khomi pastor Khrihfa upa cun music lei tlaitu, camera tlaitu, cun monu mopa nan cung lunglawmhnak hi chim cawk lo ka ngei timi zong kha kan nawl chih duhmi si. Atu lio ah kanmah lei nih a si khawh chungin kan i zuam lai. Kanmah lei zong kan fale ṭhitumnak puai hi tlamtling te le rem tein tuah hi kan duh ngaingaimi si. Zeitindah cami ni khua caan ṭha um te lai te kan rak ti lio ah hi bantuk ruah lo ngaingaimi vawleicung raipi nih kan phanh tikah kan kan thil tuahmi a tlamtlin lonak kongah GCBC Khrihfa GCBC Khrihfa nan dihlak cungah hruaitu upa le member nan dihlak cungah hi kan tlamtlin lonak kong hi a ruah zia rak kan thiam piak u. Kanmah lei in tlamtlin lonak kan neihmi tampi um lai. Cu zong cun nanmah nih a ruah zia rak kan thiam piak ko. Nanmah kha kan nan dawtmi hna nan si, na kan dawtmi kan si ve. Cun kan nan bochanmi hna nan si. Cun kanmah kan tlak nakhnga tampi sual ah rak kan ngaithiam law timi kha zaangfah nawl in nan sinah i chim ka duhmi si. Cun Capeng Lian Sang hi ka fale lakah pahnihnak si, pahnihnak si. Cun Sui Ṭhi Lim hi Pu Lu Cin le Pi Tin Iang fa lakah a pasarihnak fanu si. Amah hi Dallas ah ummi si. Dallas ah rian a ṭuanmi um ve mi si i atu ah hi bantukin ṭhitumnak an tuah tikah lehthahtu Dr. Than Ṭhio zong nih thla a campiak hna, church pastor nih campiak hna, cun zapi lei zong thla campiaknak le nak um tikah ka lung a rawng ngai i ka lunglawmhnak hi chim awk ṭha lo. Ka fanu ka fapa cungah hi bantuk lawmhnak bia chimmi nan cung hin tampi Bawipa sinah ka lawm tuk. Kam hnih nu le pa khat lei nu le pa zong kha an lung a lawm tuk ve lai timi kha a tawi tein bia kan chim duhmi si. Cun ṭhitumnak puai tuahnak ding ca hin kanmah lawng nih tuah khawh si lo. Pastor nan na tel hau, Khrihfa upa zong nan na tel hau, khat le khat le rianṭuantu vialte nan na tel hau ti hika hmun i a kan telpi khomi, a kan dawmi nan cung hin lunglawmhnak tampi kan ngei i na kan dawtnak hi zeitik hmanh zongah kan cham kho lai lo timi zong hi kan chim kan chim duh rihmi si. I atu lio ah hi bantuk thil kan tuah tikah tlamtlin lo ngai si ko nain selaw Pathian nih kan caah a rem a timi si lai ti zong hi keimah nih khat in ka ruah ve. Cucaah cun a kan dawmi nan dihlak tein Kawlram chung Kawlram chung siseh Laitlang siseh American ram chung siseh a kan dawmi vialte hmuh khawh ve ding in online ka kan thlak piak u kan ti i online in zaangfah tein ka kan lawmhpi ve cio law timi zong kha kan sawm duhmi hna si. Cun ka fale cungah lunglawmhnak bia chim ka duhmi cu nihin ah pastor nih le rianṭuantu nih thla nan campiak hna. Amen a sung ngaingaimi thlacampiaknak le thluachuah peknak si. Mah khakha nan nun chan chungah philh lo tein nan nunpi nak ding caah biacah kan duhmi hna si. Cun hika ZCBC Church church in pastor nih le kusi lehthahnak an tuahpiakmi hna hi a lunghmui u. Mah nak an lehthahnak kha a ṭha deuhmi zong kha kawl ti hlah u. Nan lung khan mah kha fek tein a tlaih peng law i nunpi u timi kha biacah kan duhmi hna si. Cu pinah atu ah ṭhitumnak puai tuah a si. Ṭhitumnak puai nannih cu zei dah si ngan tin Baibal ca chungah thlaici vorhtu lian bia thlaici vorhtu pa nan tla cang. Thlaici nan vorh cang lai tiin atu thawk in thlaici nan vorhmi kha lungcuang man nan vorh lai, hling lakah nan vorh lai, lamkam nan nan vorh lai timi kha na kan nanmah cungah rian cang i nan vorhmi thlaici kha vawlei ṭhatnak ah a tlami thlaici a sinak ding i la 30, la 60, la 100 tiang a vuimi thlaici a si khawhnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh timi zong kha kan chim chih duhmi si. Cun pakhat chim rih ka duhmi cu hi bantuk te kan tuah lai ti tikah ar pakhat pahnih tal kha thah lo kha a si thiam lo. Vokte zong kha thah lo a si thiam lo. Cacun hi bantuk rianṭuannak ding caah khatlei khatlei nan kan zuan hnawhmi kan fale cun kan unau kan cingla kan rualchan nan cung lunglawmhnak tampi kan ngei, lunglawmhnak tampi kan ngei, chim cawk lo kan ngei. Na kan dawt, na kan zaangfah timi kha kan i fiang chinchin i nihin zanlei caan zong hi hi kai a rami te hi zaangfahnak in atu kan ṭin lai, kan ṭin cang ka hika hmun ah zanriah te kan chunh i na kan ei piak lo cun kan lung kan lunglawmhnak a tling kho ve lo. Zapi nih a kan lawmhpi lai ti kan ruahmi kha zapi ai on nanmah nih hika mi te nih nan dihlak tein pakhat hmanh tlot lo tein rak kan nunpi law timi kha Bawipa min kan sawm hna. Ka lunglawmhnak hi ka chim lengmang cun chim cawk si lo. Cu vial cun kan donghter lai. Ka lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Si atu ah hin Darling nih a chim deuh ding khi a si nain keimah ka hoih deuh. Le tu ah ka pa nih a van chim bantuk khan Hika hin a kan telpimi le hika khuachung ummi vialte kha usa pe deuh in ani zong nih tlamtling deuh khan a van chim tikah kei zong nih khan ka lung kan lunglawmhnak chim lengmang ahcun a dih kho ding kha a si lo. Nain tu ni ah chim loin ka um kho ve lo. A zeiti si hmanh ah a lenglei in a kan zohtu caah biapi in chim ka van duh vemi tlawmpal te khatlei khatlei ah siseh dawtu hika hin a ummi Georgia khuachung vialte si hna seh, hika Khrihfabu Georgia Baptist Church Khrihfabu si hna seh, hika in Laitlang lei in Zion Baptist Church kan pastor pa si zongah hika hin Georgia Chin Baptist Church pastor si zongah cun keimah lei in Dallas lei an in Agape Baptist Church an si zongah cun dawtu u le nau hawi le kom chung le khat vialte hna le cun Khrih ah ka rianṭuanṭi hawi vialte hna an si zongah hika hmun le hma te ah kan tuah tikah hin kan tlamtlin lonak le kan chambaunak tampi a um ko la. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih a kan duhpiak bikmi ruah ruahthiamnak tlamtling, cun lunglawmhnak tlamtling, cun lawmhnak tlamtling in kan lawmhpi ve ko u ti kha hika hin a lang le tlang in zaangfah nawl pah buin kan sawm hna. Cun a dih dongh tiang te zong in hi kan puai hi a zoh cangmi cung zongah kan i lawm i a zoh rih lomi cung zongah nanmah zong nih lawmhpinak ca kan zohpi ve ko u ti kha zaangfah kan nawl ṭhan rih hna. Le hika hmun le hma te ah a rak chuak khomi si ah Cun hika khua chungah ummi vialte hna si zongah thaw taktak in inn ah an chuanmi meh le hang tete zong a si ah hmunkhat te an kan hrawm ṭi hna la ti zong kha sawm ka van in duh hna. Kai lawm. Sile Khrihfabu lei in keimah nih tawite in lawmhnak ka van chim ve lai. Tutan hika hmun ah Khrihfabu GCBC nih kan i ngeih ngaimi Khrihfabu chung zongah thawngthanhnak kan rak tuah i Tuthla ni 19 ni khi nuam tein caan hman dingah thawngthanhnak zong Khrihfabu sinah kan in tuah cang hna. Kan tik le cu caan nih a pek lo ruangah hi tete hin caan kan hmannak a si i zei bantuk a si hmanh ah Khrihfabu lei a si zongah zaangfah nawl kan duhmi hna cu Tutan kan thil ning sining hoih in hi tete rian kan ṭuanmi chungah zaangfahnak in hika hmun ah rianṭuantu nih khuakhan lairelnak kha kan theihpiak hram u timi kha pakhatnak ah van chim ka duhmi a si. Khrihfabu chiatni a um i ṭhatni a um i tutan ah hi bantuk in kan biakinn te ah Khrihfabu kan biakinnpi chungah hin ṭhatnak kan tawn hi kan ti ko lai. Ṭhitumnak puai kan tuah hi atu hi a vei hnihnak a si. Biakinn kan cawk khawh in kan member chungtling a simi nih lunglawmhnak Pathian sinah nupi ṭhitumnak kan tuahnak hi a vei hnihnak a si i Biakinn thiang te ah hi bantuk caan sunglawi hman khawhnak dingah nupi ṭhitu chungkhar nan cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim ka duhmi a si. Chungkhar lei zong ah khan nawh ka van duh rihmi cu tutan ah Khrihfabu hi bantuk tein thil a chen in tlam a tlinh lomi ruangah theihthiamnak le ngaihthiamnak tampi nan kan neih cangmi cungah lunglawmhnak chim kan duh. I hi tete in tlamtling lomi biakinn ah atu lio chim lengmang nak cha in chim lo te nan theih dihmi si ko caah minung tam um lo ding timi khuakhan lairelnak chungah tuzing ah hika hmun a chuakmi tete kan cungah hin a chuak khomi kan cung te tu ah khan zei bantuk in tlamtling lomi hmansehla chungkhar tu nih ruahzia kan thiam piak law hi kan ti khawhmi te cungah lunglawm te kan cohlang timi kha kan chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah tlangval ca peng cung han lunglawmhnak chim ka duh ngaimi a um. Cucu zei na si ti ahcun Hi biakinn kan cawk ah hin remh chom hau ngai in hlawh tampi pek in kan rak remhmi a si. Tlangval ca peng hi hi biakinn kan remh ah hin ai thawh pengmi si rianṭuan pengmi a si. Kawi peng na tha chia hlah. Pathian rianṭuan le caan pek hi a lak si lo le maw? Ni ni khat ah kanmah ca cio si te ko la ka ti la tu hi a vei hnihnak nupi ṭhitnak puai a tuah hmasat lei a si tikah hin a cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Biakinn rianṭuan ah ṭhatnak cu hi kawp neih ṭuannak zong a rak si i kan i lawm ngaingai. Cucaah cun Hi nupi lei zong ah rianṭuan ning tete tampi um nupi ṭhi kho rih lomi zong zohchunh awk tlak ngaimi si tu hi tampi rian thazaang chuah ve u. Kan biakinn thiang ah nuam te a sunglawi tukmi Pathian a kan pekmi kawp hmuh i a sunglawi tukmi thlacamnak i caan hman khawh hi Bawipa duh tukmi Bawipa nih a duhmi si caah rak i cawn cio hna usih ti zong kha tlangval pawl kan sawm hna. Tampi lawmhnak kan nei. Chungkhar lei zongah tuchun hi an tuahmi hi a ṭha tuk. Nikhua le caan i a pek lo ruangah nizan ah vok pahnih an thah i Khrihfabu pi dihlak rawl hmunkhat te ei ṭi awk ṭhat lo caah nizan ah khuapi te a kan zam dih. Tuzan ah nuam tein nan rak chumh lai i Nupi ṭhit umnak nanmah chungkhar te nuam tein rawl nan rak dum ve lai. Cucu nizan ah hi an tuahsermi vawlei cung ah tuanbia a um bal lomi an tuahmi khuacaan a pek lo ruangah Khrihfabu tete kan dihlak cungah sa kan zam dih, puai an kan sawm dih, an cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Chungkhar an i timhtuahnak, an saduhthahnak tlam Bawipa nih tlinter selaw hi hna kuai peng le an nu zong nih hmailei an khuasak an tintuknak ah tefa thluachuah tampi a reltu Bawipa nih siter ko hna seh ti zong kha hika hmun ah lunglawmhnak van chim kan duhmi si. Cu lawng si loin Khrihfabu nih ṭhatnak kan tawnmi thil a sunglawi tukmi rian lianpi kan nei lio zongah Zion Baptist Church lei in pastor a rak kan tlawngmi Reverend Dr. Thang Tan Ṭhio zong hi hmun ah ṭuanvo hika hmun ah rethei kan khitmi cungah lunglawm thanuam te a kan cohlan i hika hmun ah kan Khrihfabu member a simi chungkhar zongah ṭhitumnak puai tlamtling tein thlacamnak a kan tuahpiak caah hi a cungah lunglawmhnak Reverend Dr. Than Ṭhio cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe selaw na kal na umnak ah Bawipa rian thiang na ṭuannak ah Bawipa tu nih ṭhawng chinchin le cak chinchin a ram kauhnak ah na hmual na ka na leidang in hmang chin lengmang ko seh. Na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Khrihfabu nih na ca zeihmanh tuah khawhmi kan nei lo. Retheih na kan lakpiakmi rian na kan ṭuanpiakmi cungah kan i lawm timi kha kan chim ka duhmi a si. Cun tutan ah hi bantuk tein biakinn chungah minung tlawm tein kan si zongah ṭuanvo neitu hika hmun ah music leikap, keyboard leikap si zongah, love leikap a si zongah Khrihfabu nih a herhmi tete rian ruangah hi bantuk zawn caan pek i biakinn thiang a rak ra khomi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Bawipa tu nih a thar in thazaang in pe hna selaw fimnak in chap hna selaw nan dih nan heumi vialte Bawipa nih a hlei in thluachuah in pe ko hna seh. Hika hmun ah tuzaan tuchun caan ah a rak chuakmi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha a donghnak kan chim ka duhmi si tampi lawmhnak ka nei. Kan i lawm. Kap hnih chungkhur khar siah aa ṭhiummi chungkhar thar siah cun Khrihfabu aiawn siah lunglawmhnak tampi nan langhter. Hi kan tuahsernak vialte hi Pathian hmai kan tuahmi si bantukin minung thangṭhat conak le sunpar conak ca si loin hi kan tuahsernak vialte, kan biachim hawlrelmi vialte le kan thlacamnak kan biakamnak vialte hi amah Pathian sunparnak caah cang dih ko seh ti kha a donghnak bik ah van chim ka rak duhmi si. Chungkhar thar hna, dirkamtu hna, kawi le maw hna, kapi chungkhur kha nulepa Khrihfabu nan dihlak hmailei zongah hi bantuk tein tefa ca thluachuah han piak khotu le ram le miphun Khrihfabu ca thazaang chuah i rian ṭuan khotu nan si khawh nakhnga Pathian nih upa pakhat cio Khrihfabu nan dihlak cungah thluachuah an pe ko hna seh ti kha donghnak te van chim ta ka duh. Kan zapi kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Nihin ni ah kutsih ṭhitum thlacamnak kan tuahpiakmi hna chungkhar thar a derhmi Ca Peng Lian Sang le Ngun Man Niang Sui Ṭhi Dim hna chungkhar tar nuva thar nan nunnak cungah siseh nan chungkhar lamthluan cungah siseh cu bantukin ṭhitum thlacamnak ah biakinn thiang ah a rak telpi a rak lawmhpimi vialte nan dihlak cungah siseh online in kan nau le ṭhitum thlacamnak ah a rak lawmhpimi vialte nan dihlak cungah a dong kho lomi sertu kan Pa kan Pathian a dawtnak Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak hawikomhnak hnangam daihnak cu atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen. Hong.